Naman kajing sekut lat na kajing bom la siu ya karam kabalanang kiu. Kawe kalong ying jong kisan ngut kidikot habihar. Kalangat ha kajing ja bas ngusi. Hadin bakini kidikot kalong ying. Ladi takabi ha kajing ja kablaja. Ha ka step si sajan balala. Ha kane kajing ja uwe dikot kalong ying ubadai ukpa kajing ulaklat no. Kadba kisau ngut ki weipat kiladon hapdeng kajing stom kabajur. Badek sat ila kajong kajing im. Ong ka kubor pulin. Kajing ja kabasusi kalaja ha katan banka jong kabihar. Namar kajing ha kaliang kapisa tingka. Ha kabalakan no bakane kalanang jur syu-syu. Namar kajing syak tombor hakinong treibang. Halor kiram bompat siu kabapen long ya kane kalong ying. Bakan syim ya kane kasenjam ban syim nila kajing im. Katkum kajing itu ki pulit laong ukli jong kate kalong ying. Bukan haya mahato ubatrekum unong nya kali. Ulo shimram na bunteli ki bang shimet. Man kasyan na kaying kasem jong u. Henry kajing penbor kabakram sange ban siu ya karam. Haringkat bat kajing kabakraw hakaliang kapisa tingka. Jong kalong ying kalakalalong kabaom la syasyu. Kalong ying kaladi ya kidawai solpas. Ki baju penankam kum kidawai penyap nyang. Hakapor kumba arbaje menstep jong kasingi sajan. Letu ubukna ubaritam ubadai Rakesh Kumar. Ubadang prasnem ka arta. Ula kleno ya kane kadawai hadin balabu akasuntur jong u. Hakabak lalat tau na kajing penyap. Kabak kane kajing jong kate kalong ying kalapau pertai haba kapara jong ukan haya. Kabina Devi kaloy pedang ya kakubor kabas ngausi. Ning baka fun na kaway kabahaying kabakamrit. Kablakan tu ya ka banwan yarap yaki. Yakini ki arngut lapenkit na marma sa Amarpur Referral Hospital. Shwa basangut na ki lapen kendra sa Mayajan Hospital Habagalpur. Panyo ya kajing sumar kabakhambiang. Ukan haya mahato ulaklat no halenti banne sa Bagalpur. Karbaka kurim jong u kagita Devi bat kilayngut kikun. Kidang don hapdeng kajing sitom kabajur. Naman kajing sekut lat na kajing bom la siu ya karam kabalanang kiu. Kawe kalong ying jong kisan ngut kidikot habihar. Kalangat ha kajing ja bas ngusi. Hadin bakini kidikot kalong ying. Ladi takabi ha kajing ja kablaja. Ha ka step si sajan balala. Ha kane kajing ja uwe dikot kalong ying ubadai ukpa kajing ulaklat no. Kadba kisau ngut ki weipat kiladon hapdeng kajing stom kabajur. Badek sat ila kajong kajing im. Ong ka kubor pulin.